Yesuusi nuugaa nuuni Yesuusaa geeta. Hagee ortodokse woosa keettaa isfetettay som'uwaa tu'ettay baynna hanotan haattan gidennaan urqatenna hanotan Yesuusi basuuttan meeccidi nuna geeshshidoogeeta. Hay kareera diya asay inte beete kiristtiyaaniyaa keedhiiddi Yesuusa sunttan allan keexxekketi goosona. Ortodokse woosa keettiyakka Maaraami sunttan qofettanawu keexettu. Abbo sunttan qofettanawu keexettu. Gorgisiya sunttan etaw Xoossay oottido eta wulataa eti Xoossaw diidoogaa qoppanawu asuntan keexetto gidoshin giddon imettiya kumetta haggaazay sabay mazmure ililsay goynoy kumettay shiiqiyo yoossee galatay bonchchoy nu Godaa Yesuus Kiristoosayyoo gido. Yesuusayyoo qamise gididaageeta nuuni Yesuusi nu mullachaawaa gidi nu amullachaayyo gididaageeta. Yesuusi nuuyyo huuphe gidi nu abolla kifile gididaageeta. Yesuusi zooziyaa huuphe shuchcha gidiin nu an gimbetti keexetti wuridaageeta. Hagee ortodoksee gubaa'ee Yesuusa suuttan masqaliyan gukkidaagaan ammanidi attidaagaa. Yesuusan merinaa deewwanu demmidaageeta. Hanna ortodokse woosa keettiya Yesuusa bay mishiraachchettiyo galla mayraamiira de'iyeeruwaa woosa keettiya. Yesuusi yelettido gallassan arshoppe yiida heezzu eranchcha kawotuura Yesuusayyo imotaa immidaaro hanna nu woosa keettiya. Yesuusi Yuudan Galiilaan Xibiriyadoosa abbaa yuushuwan Yuidi tamarissiyode aara issippe de'iyeero hanna ortodokse woosa keettiya. Marqoosa aayee mayraamisoon ishatamanta baalaa gallassan carkonne gote meraan saluwappe geeshsha ayyaanay wodhiyo gallassan Phexroosi issi galla sibketiyan heezzu shawu ayzaabiya ammantiyo gallassan he gallassan geeshsha ayyaana taman meecettada geeyidaaro hanna ortodokse woosa keettiya.